Juk'ampi yatiyäwinakampi sarantakipuniñäni, jilat kullakanaka, jichhasti Seguro Agrario INSA tuqinkirinakaxa phisqhiri campaña wasuruwa yat'awayapxaraki. Uksa tuqinsti qhanañcht'arakiwa taqi markachirinaka khitinakatixa mach'anakampi aynacht'ayata uñjasiwayapkixa, jupanakaruwa yanapt'atarakini. Instituto de Seguro Agrario INSA phisqhiri campaña yapumpi jakasir markachirinakatakiwa yat'awayaraki. Ukhamata yanapt'atäpxañapataki mach'ampi aynacht'atjamaxa. Uksa taypitxa director del INSA, Eric Murillo irpirist sawayarakiwa 16 millones de bolivianos qullqi ucht'atani seguro agrariatakixa. Precisamente, el seguro agrario tiene un presupuesto inicial de 10 millones de bolivianos, los cuales se usan operativamente para todo lo que son temas de evaluación, peritaje, pero adicionalmente tenemos 6 millones de bolivianos que los gobiernos municipales, 97 de ellos, han inscrito en sus programas operativos anuales y en sus presupuestos, o sea, estaríamos arrancando prácticamente con 16. Anchhitkamaxa niya 97 municipionakawa qillqant'atäxarakitapa. Uksa taypitxa seguro agrario indemnización katuqt'apxañapatakixa amtatarakiwa 3000 hectáreanaka katuqt'apxañapa, 1 hectáreatsti 1000wa qullqixa yanapt'ataraki. Hemos estado con 142 municipios. Ahora pretendemos llegar a más de 200 municipios, lo que implicaría aproximadamente 60% del territorio boliviano en los municipios que desarrollan agricultura familiar que podría potencialmente estar cubierto por seguro agrario. Kunjamatixa maymara campañatxa 3000 aynacht'atanakatxa 16000 hectáreanakaruwa yanapaxa purt'asiwayaraki. Janira akaxsti jichhawa puriyataskani seguro agrario ch'amanchäwinakatxa, sawayiwa irpirixa. Se ha comprobado que aproximadamente 30.000 están realmente dañadas, lo que implica un pago de indemnizaciones por 30 millones de bolivianos. De estos 30 millones de bolivianos, se han indemnizado 16 millones de bolivianos, quedando pendiente a un poco más de 13 millones de bolivianos a ser entregados durante los meses de octubre y noviembre. Ukhamakipana, provincianakana irpirinakasti jallallt'awayapxarakiwa aka amtäwinakaruxa, niyakixaya municipionakaruxa jilpachaxa mach'anakaxa aynacht'awayarakchixa. Municipio tuqitsa contraparte ukasa ucht'atarakïtapawa, sasawa Marco Antonio Terrazas, concejal irpirixa akhamata qhanañcht'awayaraki. Janiraw todavía aka campaña 2015-2016 ukatxa pagaskiti nayan municipioxanxa, seguramente aka jutir semananakaw pagasxpachani.